Bani wali tegas itu. Ngapang paman ajak makejang nawang. Mungguing kasuksman kruna Bali ento wantah mateges wali. Wali dasar gumi Bali. Dini kaucap jagat Bali, sawiréh jagaté dini kadasarin antuk wali. Wali taler ucap yadnya. Nah, yén limbakang malih ring sajeroning kruna wali, ento wantah mateges yadnya, Paman. Yadnyané. Nah, yéning sampun prasida yadnyané kajegang ring jagat Bali. Jagat Bali. Oh, mawinan kruna Baliné masih mateges bala-bala, mateges kukuh ngajegang agamané. Bali kukuh. Sané mawinan jagat Baliné teguh kukuh, ento sangkaning sami minakadi panjak Baliné sida ngaturang wali. Sisya matur. Indik yadnya sané katur. Nggih, sampun Ida Resi Markandéya nartayang indik dasar Baliné. Nglantur né mangkin minakadi panjak Idané. Matur ring linggih Ida ri sajeroning ngaturang minakadi yadnyane. Wénten panjak ngrengeh. Ri sajeroning sisian Idane matur, wénten minakadi silih sinunggil kapanggihin Ida ri sajeroning ngaturang yadnya, setata ipun minakadi ngrengeng. Nelasang Duaning sajeroninipun ngaturang yadnya, pastika sampun inggihan prabéa akéh minakadi kalangen ngaryanin yadnya. Kocap agama Hindu. Punika. Indiké punika té sané mawinan ipun maosang inggihan ngamargiang agama Hinduné wantah wiakti méweh. Napi malih ri sajeroning dresta sané ada ring jagat Bali. Ya. Inggih. Miragiang minakadi atur sisian Idané sakadi asapunika, makanya manis raris Ida Resi Markandéya gumanti ngrentehang pawecana. Paman, pinaka sisian bapa ajak makejang. Né jani ada nyén paman maurip ring jagaté, maan nyén buka paman merta masari paman magaé, uli dija tekané to paman. Saking suécan Sang Hyang Widi. Inggihan merta karahajengan karahayuan sané pikolihan paman jak makejang. Ento wantah pinaka paican Ida Hyang Maha Kawi. Paman patut matur suksma. Ban yadnya. Sawiréh mertone karahayuan sane paman pikolihang ento sami rauh saking Ida Hyang Maha Kawi. Sandang patut gumanti paman ngaturang suksma, madasarin antuk ngaturang yadnya.